Nana, liit. Liit, nana. Liit, nana. Maxine, Maxine. Tama na, inom na ng water dyan, Maxine. Drink ka na. Lalo. Nak, baba ka na. Matutulog na si Maxine. Ba't naisipan mo na naman? Bunso. Grabe pagkaselos. Ba na siya? Nasa sleep na. Akit na dyan si Maxine, oh. Awa naman. Maxine, sit. Uy. Maxine, sit. Very good. Good girl. Good girl. Good girl. Ah, ito si Bunso. So, si Maxine, ha? Kapo na lang, oh. Kaabang tayo bumaba. Ba na daw dyan? Gabi na, matutulog na tayo. Na. Nakita si Maxine dyan. Dead man ako kay Bunso.